Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marilah kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan mengucapkan Alhamdulillahirabbil alamin. Dan tidak lupa pula kita berselawat kepada Nabi Muhammad SAW dengan mengucapkan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Semoga kalian yang di sana dilindungi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adapun kisah-kisah Asmaul Husna adalah sebagai berikut. Kali ini kisahnya adalah kisah semut si hewan yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu hari Nabi Sulaiman alaihissalam bertanya kepada seekor semut tentang berapa banyak makanan yang diperlukannya untuk hidup dalam setahun. Semua menjawab, "Inya hanya perlukan makanan sebesar sebutir gandum." Lalu Nabi Sulaiman alaihissalam memasukkan semut tersebut di dalam sebuah botol dengan diletakkan bersamanya gula sebesar sebutir gandum. Mulut botol itu kemudiannya ditutup, beri lubang sedikit untuk udara masuk ke dalamnya. Cukup tempuh setahun, mulut botol itu pun dibuka semula oleh Nabi Sulaiman alaihissalam. Anehnya, baginda dapati hanya separuh saja daripada gula sebesar sebutir gandum itu yang habis dimakan oleh semut tersebut. Nabi Sulaiman bertanya, mengapa hanya separuh makanan sahaja yang dihabiskan, sedangkan semut pernah berkata ia perlukan makanan sebesar sebutir gandum. Sang semut menjelaskan bahwa jika di luar botol rezekinya dijamin sepenuhnya oleh Allah, dan dia yakin Allah pasti akan mencukupkan rezekinya. Sebab itu, dia tidak perlu risau dengan hakikat itu. Tetapi apabila dikurung oleh manusia, Nabi Sulaiman alaihissalam, dia mengambil langkah berjaga-jaga dan berjimat cermat karena tidak yakin dengan keperhatian manusia. Mana tahu kalau manusia itu terlupa lalu mengurungnya terlebih daripada tempuh 1 tahun, apa akan jadi padanya? Pengajaran yang boleh diperoleh daripada kisah ini adalah semut lebih yakin jaminan rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bertawakal kepada Allah ketika di luar botol berbanding jaminan manusia ketika berada di dalam botol. Untuk menghadapi kemungkinan itulah ia mengambil langkah berjimat cermat supaya apabila berlaku sesuatu di luar jangkauan, dia masih mampu bertahan, masih ada makanan yang boleh digunakan. Nah, begitulah kisahnya semut yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jika Anda masih penasaran lagi, mari kita baca sekali lagi. Kisah semut si hewan yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Suatu hari Nabi Sulaiman alaihissalam bertanya kepada seekor semut tentang berapa banyak makanan yang diperlukannya untuk hidup dalam setahun. Semut menjawab, ia hanya perlukan makanan sebesar sebutir gandum. Lalu Nabi Sulaiman alaihissalam memasukkan semut tersebut di dalam sebuah botol dengan diletakkan bersamanya gula sebesar sebutir gandum. Mulut botol itu kemudiannya ditutup, diberi lubang sedikit untuk udara masuk ke dalamnya. Cukup tempuh setahun, mulut botol itu pun dibuka semula oleh Nabi Sulaiman alaihissalam. Anehnya, baginda dapati hanya separuh sahaja daripada gula sebesar sebutir gandum itu yang habis dimakan oleh semut tersebut. Nabi Sulaiman bertanya, mengapa hanya separuh makanan sahaja yang dihabiskan? Dengan semut pernah berkata, ia perlu makanan sebesar sebutir gandum. Sang semut menjelaskan,
bahwa jika di luar botol rezekinya dijamin sepenuhnya oleh Allah, dan dia yakin Allah pasti akan mencukupkan rezekinya. Sebab itu dia tidak perlu risau dengan hakikat itu. Tetapi apabila dikurung oleh manusia, Nabi SAW, dia mengambil langkah berjaga-jaga dan bercermat-cermat karena tidak yakin dengan keprihatinan manusia. Mana tahu kalau manusia itu terlupa lalu mengurungnya terlebih daripada tempo 1 tahun, apa akan jadi padanya? Pengajaran yang boleh diperoleh daripada kisah ini adalah semua lebih yakin jaminan rezeki daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala, atau bertawakal kepada Allah ketika di luar botol berbanding jaminan manusia ketika berada di dalam botol. Untuk menghadapi kemungkinan itulah ia mengambil langkah berjimat cermat supaya apabila berlaku sesuatu di luar jangkauan dia masih mampu bertahan, masih ada makanan yang boleh digunakan. Nah, begitulah kisah semut yang bertawakal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kita bisa mengambil hikmahnya dan mengamalkannya. Akhirnya semoga bermanfaat bagi kita semua untuk di dunia dan di akhirat. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.